Hagashpauterik ukalalangkot arjab san kaseng Voice of the People Party neka WPP hagajingalang kabalapenlong hagashnong amlarem kabahapapok West Janda Hills District kaseng kalayo ban penitu yaki kertong kiban say airing no hakanika election MDC shopok ying dorbar tau ain ka Janda Hills Autonomous District Council kataki MDC constituency kibahapapok 7 amlarem constituency Jongka Meghalaya Legislative Assembly Kineki constituency ki kentup ya ukurtong ka WPP Nawar East constituency uba Isak Chala Nawar West constituency uba Badskem Hayong Nawar Central uba Jamshaprang Potam na Jawai South uba Yai Batlang Talang bat na Amwi Kletershi constituency u Dr. Simli Chala Imdon kata aksir karupa ban ai yipi kipai ba Henry Ngidon kathang Mansyakri hak Katkum ganong rim belay Katkum ganong rim Panwanra kata kesencar kadar kapakhoy Kapasida Klem kata kesencar kadar kapakhoy kapasuba Long lanay ay yang igipay ba Ngakarparit yapi gipay ba Dakam sin kapasngaw rit Dakam sin kapasngaw kia Papin ay gakti timon gakti tidiyang jongpi Baping kensan kersan radba yangi Lidang ini gentin pangan persngau sepi gipai ba pangan ai kublai senem thamai basuk bapi pakmen ye pi gipai ba dang ini gentin kublai sibon lari yangi bagladon mentalang bengi nedu basdang hadu kabakut ma ai kublai yai presiden romba jong parti jongi ba arden balawan nedu silong ban pensingan yangi hakane kecingalang penitu yangi kandet nakane ka Amdaran Circle Bat ngaku bleru yakini gi parlok ibayawan serang lang bat I nadu iba crossper untatiang ba marbod ibadai presiden jong youth wing bat kiwewe ru gi parlok kibalawan serang lang ngaku bleru yakini gi parlok kibaya lang kani kasarkan merem bat kumjuru ya pi kipai ba kilawan kenang ne ban pensingan yangi hakane ga jinyalang takasni tena kalian jonga Namar bakapor kamsya ngansimnya kene kum kala bagi kabu tawan penitu yale yalade bang ade ukertong naga Triwar West constituency ke kerteng junga de bat skem potam hayong naga senong kudeng rim te ngansim aka kabu kum ka ban pasna je pi ginong senong jong ka war West bat kum juru ya ka amrem sarker hi berak away man kerpa je pi ba Kumbagi ini perlu kilaong meneh kumba bila kersan ba ini akan ke MP election meladep dak musim kabakhoy kabasida klem kabor pisa sasisin ngakarpat biang yepi sim biang akan ka kabu akan ke MDC election bapin rai romba rai sidem bapin penjob biang ni habaro kini konstituensi jongi nadu ka war west war east war central bat kumjuro bro akan ka janti ajongi sim akan ka lat bapin penjob yang ini akan ada MDC election kenang ba ninyo ban rabi yang kata kanam keburom jong katain jungi bat kumjuru baki longtin man tin jungi kinyo ya kata kalawe kabas ngain bat kaba pernai te akan kapor ngamdon kentin ban ong issue ndai simyang kebu ban ai kublei semtumai basuk yapi kublei sibon rang ba jong ka party ibailayale sitom banwan sigari ka jaka ka jongi ban pensyai pat ba halor ka jeng ka nongrim jong ka party dat ka jing thmo jong ka party te kumjur ngai kublei na ka benta ki wei pat ki nong kit kam jong ka party ki balawan na du na shillong bat ki wei pat ki benta jong ka rikhasi ka jongi ka ba ki lele sitam ban poi sigini ka jaka ka jongi ngasyo ban ai kublei ru na ka benta ki khat jong ka executive committee jong ka warjentia circle 7 amlarem ngasyo ru ban ai kublei na ka benta jong piu pat ba kiriu rang ba ki bele sitam banwan ban pelaj yang kapor ka bakodor ka jong pi banwan senran lem yangi ka kapor bat banwan snap ru yang ka ka bai presiden rang ba bat kunju ru na ka liang ka jongi ban ai ka jing pensyai hapedeng jong pi ngasyo ban ai kublei pi wei pe wei ki badan haki dukan haki yeng kisam bat kunju ru ki badan haki surak bat ki kali ke jongpi ya ai kublei pi ya ka jik ya ka por ka bakodor ka jongpi te ka kerteng ka jonga ka de Mr. Isak Shila
ngadai na kasinang amsor hong ngalong ukertong uban sayo kun ya kaniga MDC election kaban sa Longshen naka One War East constituency MDC te kaniga por ke kabapunplu yang i bangindon ha kaniga rinsan jong kaniga madan bandon ha kaniga tim banyele ya kathma nimla klem dasnyo larang isyong hayeng isyo kumban pelu la ka donot ban syoi dalaki khabat ya ka kajingjia bat kajingjia ha ka jaj benreu ka jongi ngangai baro ngilayatip ya kata bat kata ka balapan pelu ha ka donot ka jongi kum ki khon samla ban mi ban terwa shapi upai ba ban syakri hak nakabenta ki khon ki kti ka jongi bat khamtam ya ka pateng ka jongi ka ban sawan Maka kata kajing shisha, kata kajing sawa, kabapan pelu yang ban mangan mi madan, ban pertahap, ban terwah pedeng jongpi upat ba, jong katong kathan kajongi, hapo nang kasaban amrem bat kumju, yang ke constituency MDC, na One War East constituency MDC. Kata kajing sawa, kabapan pelu yang habang ayoi, satang kijing ut, haman laki long yeng ki long sem kat se bengida ki yat haki shnong ki thao haki yeng ki sem haki basyong dukan haki banyak kali bar haki benta barok bat kham tam magarep karyang haka khayi pateng kane kade kajing sawa kabala sawajur kat banang mi kisngi kat banang mi ki por kata kajing sawa kala sedang bandrung ngadai ukartong ubaka parti kala ibit ban peniang nang tay na 19 Juai South constituency. But hapo kani ka 7M Larem circle kajongi na kaliang ka parti kajongi ngabat kumu finance secretary. Ha kani ka VPP Amlarem circle jongi. Te krem do penslam show kawengan kwa banong ban yathu ban karpat ya phiba kumba phila karsan Radba yangi hakani ka election MP uladep da ka mensim kajing sneukia bat ka mensin kajing angnot banwanra ya kajing kala nakarpat ya pi sasisin to nginya yeng to ya ay kakti kaman kadiang gajong pi ya kabarian don rangkat ban kersan lem hakani ka election MDC kajongi halaki jong kijong kisnong halaki jong kijong kijaka halaki jong kijong ki constituency kijongi tenagaliang kajonga ngamdadon kentin banong sibun tangkani hikaway kaba what ay ba kato kajing kersan sirhem jong pi haka election MP ba kijing pen thame jong kaspa jong kani ka partai kinla ban sim ya kata ka mensin bakordor ka jong pi ban penlong le na AAP ya kajing terang ka jong pi Henry yang scam ha kanang rim bat kersan ya kani ka parti alat bakan ra ya ka lama sasisin na kabenta kani ka jaj benriu ka jongi kabingi ong ka jaj benriu tiblay tetang gini ki kentin ngai kublay na sim ya kani ka kabu ban ai ka kublay snem tamai basuk bakamen ya pi ai ba uneu snem unlong snem kajing karmen nakabenta kalasay kalisisngi hagajing long im briu man briu kajongi tangkini ki kentin kublay sibon kublay Kapkol kabakia nahi katika jinstat kapkanjaman sim sehingga banang banjit kanokalanti kabadai bat kanokalanti kababakla ublay na unkar koyengi kublay sihajango